sadar. Aku tahu bapakmu penjaga warnet. Karena kau telah mengonlinekan hatiku. Bos, bos. Aku tahu. Oi. Ado kafe baru, ah. Mano? Iko, ah. Wih. Anu mo, ah. Pondok Mini Pondok Mini. Cafe dan Resto. Gagah, gagah, bos. Wih. Ha. Mantap kafe, ah. Gagah, deh. Minimalis. Kito buek dah kan, eh? Arok gini. Kito kan malam minggu ko, lah. Yo, yo. Mudahan, Pak, ah. Eh, sudah kicu, oh. Kito kicu lah, eh. Yo. Ah, beko atur ang deh, beko ang beko atur deh. Ah. Aman ya, aman ya? Ah, malam minggu tu Idar kan? Ah, iyo. Idar. Malam minggu. Aku tahu. Malam minggu rokek deh, ya. Nah, lu dah lagu. Kamu tukang jamu karena ku langgananmu. Moka-moka lah, suaro buruak. Capek, capek, sabar, sabar. Aku mano lu entah. Suan awak panjua ikan. Kobek ni jua. Mano entah aku jaguang dak basia. Bang Bonsai? Ha, abangku. Abangku, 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 ka pondok ni abangku. Lamo bana ang. Ngapo, Bang? Wah, mati-mati jaguang. Banyak jaguang lah. Lu ado ko, ah? Lu ado? Oh. Jaguang, Bang. Oh, kau jaguang, Bang. Lu ado jaguang. Eh, ado. Batu baa caro lah, kah? Kan dibawa jaguang lah, kah? Bisuak kito goreng bisuak lah. Ado urang bali goreng bisuak lah. Akik polo ren ajo. Kalau iko sabalah ko kini lah cindompiang sini ya. Sabalah ko, sabalah ko cindompiang sini ya. Alah itu ko sakik palo ko lagu tu sedek punya. Ah, lagu lah bagus. Ha? Lagu lah. Adi kalah. Ada kok gagah dia tu lah, Mas. Ha? Pengamen tu malam apo nya? Tu ni portasi dia memang. Piti-piti. Awak maliang profesional. Maliang pengamen. Tapi kok Pak Do tu panjang tu ni. Ye, ini ada awak kan ngamen? Di Pondok Mini. Di anu tu dia deh. Tu surek. Ancak tu, banyak cewek tu di malam minggu ini mah. Itu ni lopo rupo ini deh. Kafe, kafe, gaul, gaul. Ancak tampek tu. Minimalis tampek lah. Ancak tampek. Itu jam bara tu kena deh? Malam tu. Malam tu kan? Yo, ngamen. Tak mungkin ado giek sama cewek sebenarnya. Pakai lagu, pakai lagu, pakai lagu, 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 lagu. Lagu je lah. Lagu. Ada tu mandi dulu dak? Ah, mandi dulu. Baju ah. Ah, baju yang steril lagi tu. Ah, mula, mula. Ah. Mula, langsung pai, langsung pai kali. Deng, yo, tu mah, awak nanti, awak nanti. Angkat, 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 angkat. Eh, banyak lah, banyak yang lain. Dah. Kok siapa? Hei, mangapo? Main HP, Tek. Main HP, main HP, kan konyang di HP ni. Sibuk di HP dari pagi sampai malam. Apo lo? Tu nasi masak tu lah. Itu muko lo ko ganteng ha, ganteng. Eh, punya HP tu dia. Iyo, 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 iyo. Iyo, iyo. Sibuk di HP, di HP jo. Iyo. Ampun, nenek anak gadih-gadih gini ya. Wah, tak ba-HP, tak ba-HP, om mulo. Wak ade su, wak ade su. Kecil. Dak masak jo sorang doh. Wak su, wak memang gaya. Ko cupik-cupik lah masak, cupik lah masak. Telepon ni, darling, darling. Konten masak. Eh, siapo ah? Idar. Da Frankie, aku Da Frankie. Di mano, Idar? Di dapur. Ngapo Idar di dapur, di? Itam Idar untuak tak saleha ko. Idar disuruah masak nasi, dek tak saleha. Aduh, apo lah Da Frankie? Urang masak nasi dak kan lomak, masak tak saleha deh. Masak e tarompa deh, acik-acik deh. Betes awak dek deh. Mau pai Bang Frankie mo? Mau pai malam minggu ko, kito jo tu ah. Pai ka Surek tu, Pondok Mini, gagah baru. Eh, takuik Idar Da Frankie. Ko mau dipotong lo biko le. Eh, kicu lah, udah biaso lah, ha. Lah, pintu modern lah, lu pintu modern lah. Lah. Eh, jadi Da Frankie, jadi. Nyak ambiak tompa lu ya. Eh, assalamualaikum. Pindah den ka balakang ciek, pindah den ka balakang. Aduh, nan katek rehat ko. Oi, boleh lah. Pai makan, pai makan rumah. carito? Pai malam minggu lah. Malam minggu, yo. Awak jam 6 malam minggu, alah jorong ah. Dak mau. Capek. Dak bisa, awak punyo Idar tingga sorang ah. Tingga lah, tingga. Eh, dak bisa, awak ibo awaknyo nak gadih. Bel, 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 bel. Ambiak nyo, bel. Ambiak nyo, bel. Apo yo, Pak, tu? Capek, capek. Mana lamo nak tu, pai malam minggu, nak malam apa? Ini sampai jam 4, dah. Ah, lamo je, doh. Cek, Bel. Cek, tas, Bel, tas, Bel. Tas malam, Bel. Bel, cubo kaki dulu, kapalo dulu, Bel, Bel. Bel, Bel. Ako nyo, Bos, kalua. Lamo dah Frankie mah. Itu tuka baju dah. Kuat. Aku ka pai pondok bini dah. Dah lah. Lamo dah Frankie. Dak dek cinta dah lah. Dek nak makan mamak. Barang lah, barang. Dak, dak. Ah, ang jago tu lo. Awak masuk lo, awak masuk lo. Benar. Malam, Doni. Yo, malam, ya. Silakan masuk. Jadi, kami duduk, kami duduk, ya. Ya. Pojok, pojok. Copek. Mangadu, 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 jak. Undang, ah. Ya. Ah, minum dulu. Ah, tu, Kak, mah. Nyaman siko, dah. Nyaman, dah. Apo nan paliang maha siko? Kalau di siko ndak ado yang maha, Da. Ndak ado maha? Yang ado lamak tapi murah. Lamak murah? Caliak ado. Ayam penyet. Weh, tergantung pada Frankie. Ah, itulah. Ah, nan paliang spesial siko, nan paliang lamak siko, sodor tak siko. Ah. Frankie urang kayo. Urang kayo. Oh, ayo ah. Pasan sodor nan paliang lamak. Eh, apo cek, Dek? Hati adiak, ini pasal. Oh, lompang kan tengok ni. Hati adiak, hati adiak, hati adiak. Ikan, ikan apo nan boleh bahagia? Kok tahu? Kok tahu ikan, I can stop love you. Dapat. Itu dapat. Itu lagi. Ah, pokoknya sodor, adik kosan nan paliang spesial tas sodor lah. Oke lah. Ah. Lebih makan dari anak tu ya. Ya. Udah lah, Bang. Suding, udah. Dah, foto udah. Masuk ke Instagram udah. Lemak dah. Lemak, Bos. Lemak tu, ah. Sudah. Eh, paket tiga untuk masuk ndak ado. Eh, habis paket tu. Pergi dak dulu paket dah, nah. Eh, baju mama. Ah, aduh, pergi kau. Anjir. Kau bilang saya bukan kayu, saya cari minta dia, ya. Iya, makasih, Kak. Saya cari ikan lah, lagi dapat ada ikan. Apo namo, Sek? Kolak, Pak Bos. Kolak? Nah, kolak. Kolak, kolak, mak, kolak. Ha. Jadi kakuk lo, eh. Cubo, cubo, deh, Frankie. Eh, tu, mana lompang je ni. Apa nama, Nai? Belum, Mak. Eh, Mak. Terserah lah, Frankie, ni, kafe lah. Pas. Kok? Sek, sek, sek. Potong dulu, Mak, lah. Sek. Wih. Ah. Ah. Belum, Mak, Mak. Pondek-pondek ngaji tu, Mak. Dan lagi lah, dua tiga, Mak. Eh. Aku nak pondok bini, di. Aku yang pondok bini, Bang Hussein. Ayu gagah, memang. Kopi baru. Langsung kali di, masuk di. Masuk, masuk, masuk. Oh, pondok bini kau. Pondok bini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dah boleh ngamen sakali? Aku tak mau. Cik lu, aku tak mau, aku tak mau, aku tak mau. Siapa aku tak mau lu? Bajalan, bajalan, bajalan. Apa? Aku lu. Apa kami? Apa kami? Cik Betty. Oh, mansek Betty. Lah, mulai. Satu, dua, tiga. Aku tak mau. Ancik lu. Ah. Satu, dua, tiga. Apa jauh? Ini tu, angkat ini tu. Alah, dua, dua. Aku nama aja lah. Dua, Mak. Ah. Apalagi kami, semoga bisa menghibur Uni, ya. Ya. Nah, kami mohon minta piti ngenek ni untuk beli makan malam. Malam, makan malam. Oke, malam. Nah, untuk piti ngenek ni. Yang mana ni? Capek ni, capek ni. Kau ni jam berapa ni? Ah, ni, ni. Ni mati. Ah, ni mati. Mati. Ah, ni mati. Mana? Apa lagi? Ibu. Ah, ibu kau, balik mantunya harus mati, ya. Harus mati aku. Harus mati, tapi ya. Makanya ni, ya. Makanya, ya. Makanya semoga rezeki ni panjang. Rezeki ni panjang. Panjang, Mas. Nah. Nah, ni, kita bisa gini ni. Ya, ibu ni, ya. Rancak sobat, ya. Alhamdulillah ni, alhamdulillah ni. Tapi ini kan kecil, urang miskin, ya, gitu, Ibu, ya. Eh, sorry, sorry ni, ni harus balik di sini ni, ha, balik sini. Ah, ya, ya. Sama-sama. Assalamualaikum, Dah. Assalamualaikum, Dah. Assalamualaikum, Bang Amen, Dah. Bang Amen, Dah. Kita pergi dulu, Dah. Ya, Bang Amen, ya. Mari, lagu, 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 lagu terbaru ni, Dah, ya. Lagu terbaru tu, Dah. Piti dah, piti dah, piti dah, piti dah. Langsung aja ke piti dah. Kami dah, kami dah, kami dah, kami dah. Alah, alah, alah. Ah, maksudnya dah, ya? Iya, iya, iya. Iya, iya. Iya, dah, dah, dah. Ya, udah, ya, Bang. Sok, sok, Bang, ya. Iya, iya. Tibo ko kali yang kaduo siko. Yo, ngapo kali siko? Dinner. Dinner. Biaso ubi makan ni. Ini lah sok-sok dinner, dinner lah. Kayu ni, kayu. Idar. Weh. Cari, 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 cari. Apo, Kak? Apo bagitar-bagitar ngamen tu? Awit, dah itu dah. Idar lah kat kecek yang kata Zaleha. Jangan. Hah? Boleh. Banyak cerita dia kan. Malu minum lo. Ya, ya. Hah? Nak kalalu dia, bukan nak kalalu dia. Nak kalalu dia, bukan dia punya. Ada juga pergi, ya, kau sudah pergi. Masalah dia untuk kau pergi. Betul kami, betul kami. Biar kau dah saya harap. Ndak ado kanai kodong, kalau dia bagi, dia makan, ndak ado kodong. Tapi kalau ndak bagi, dia makan. Minum dia jangan sungkan, no. Mak, mak, mak. Ah, kosong, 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 kosong. Sodo untuk kola. Ya, ya. Apa iya lah? Di. Di, ya. Kalau dia nak, dia membayar, dia licik dulu, mak. Oh, ya, nanti dia lah. Ah, itu lah. Eh, di. Apa, apa? Suasana, suasana dia, suasana dia je, kujuk, kujuk. Akan lemak, kalau. Lemak. Eh, dia. Yo, pesan ada. Yang model nganten. Sodo, model nganten. Sodo, model tuo ni. Meja model tuo. Yang banyak-banyak bono lah, Mak. Ndak, dia model tuo ni. Ndak model tuo ni. Kalau mak ni, kalau mak ni. Eh, model tuo. Nah. Ya, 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 itu lah. Nah, kalau mak, kalau mak, eh. Kalau mak, kalau mak. Kalau mak gratis. Frankie. Frankie, Frankie. Ko kafe, Pak Jarong? Iyo, ko. Mewah kafe. Lamo lah, lamo. Kafe, kafe. Oi. Kondisi, kondisi aman. Aman. Ayo, Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Ya, tolong. Tolong, tolong, tolong. Oh, cepeng, cepeng, aku. Timo dah, timo. Tolong awak dah. Makan awak korang ah. Dak, dak diasuh, cuma kalau mak dak diasuh. Bang, kito si foto kito ya. Foto kito. Nah, kos, siko kito dulu. Mewah, mewah. Ah, kok romantis. Aku lah. Happy birthday. 6 tahun ya ini? Ada. Lamo. Lupo. Mano urang apo, berang? Dek, dek. Dek, dek. Nah, minum, dek. Ya, dek. Dek, Pak, minum dulu ya. Nampak, nampak, nampak. Ni, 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 ni. Nah. Ya, apo lah, oh, kuetiau lah, kuetiau lamak ja, apo. Kuetiau. Tengok tu kuetiau, apo. Tahu dah, pokok kuetiau lamak ja. Gambar ado. Yang Cino, ya. Cino. Apo, apo, apo? Awak pun lah. Spaghetti lah, spaghetti lah. Spaghetti lamak ni. Lamak, mi, mi. Spaghetti. Ah, iyolah. Makan apo kan? Mi. Ambo nak makan lah. Kopi hitam lah sekarang. Lah, apo yang ado lah. Ambiak sajo ya. Ya. Nah, nah, deh. Apo ado? Spaghetti, Pak. Oh, spaghetti, mau ke, apo sekarang? Ko apo, Pak? Kopi. Ah, kopi, ya, makan lagi. Sendok, makan pakai sendok dah. Apo? Cara makan, eh? Ah, ado lo cek tadi tu. Kau ambo. Apo ni? Oh, kau tak ambo ah? Iya. Ya, makasih ya. Lo, mau ni. Ni mi balai Felix ko mungkin hari dia. Ko nyo dia dulu siko ya. Iya, Pak. Ambo dek tak pandai pakai. Tolu ciek lo ya orang. Mau ke sana lah, mau cubo lah ya. Bagus. Memang di menu ko ado ko. 10.000 ya. Tolu ciek murah. Cubo nyo lo. Weh, nyak lo. Itu deh, ha. Cubo lah. Weh, masih dia. Iyo lah, Mak. Pode. Pode lo, Mak. Cubo je. Dia balik ke ni. Dia iyo hot, gitu kan. Pode deh, ha. Pode. Boleh makan-makan ya? Oke. Iyo, bana. Tok, makan lah sudah. Nah. Tak bisa ungkapkan kata-kata lah, ya, Bang. Coba aja tu, ya. Serius. Kue tau. Kamu apa? Sudah tadi, dek? Oh, spaghetti, Om. Ya, pandai lah, ha, kita pakai kuah. Payah lah, payah. Pakai kuah. Bola. Payah pakai kuah, biaso pakai kuah. Bukan ke rumah kau ni. Alah. Rumah. Mak kau, eh? Nyaman rumah. Mak apa? Weh, kopi. Weh. Apa tu? Eh, minum, eh, minum dulu, kok kopi ambo, ambo. Eh, tuan, tuan, dulu, kok. Eh, Sel. Tolong potong kami dulu, potong lo kali kuih, pernah duo kali pintu, ah. Dokumentasi, ya. Sebentar, didorong lah, ya. Iyolah. Kamu ada kejamban pada dorongan. Ono aja. Sosak lah, sosak. Ya. Misi malu, ya? Aduh. Rancak duo lah, ya. Eh, rancak lah, urang masuk rumah, Pak. Dah, tu, eh. Tolong, tolong, dah, dah. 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 Ang lagi. Hei. Wah, dah. Apa dah skor? Astagfirullah, begitu aja dah. Omak, omak, omak. Omak, omak. Dan lumayan je. Kita tadi boleh makanan, eh. Dah awak itu deh, Bang. Omak, omak. Tak bisa, surah. Bapo baliak, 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 baliak. Weh, ngapo, iko, tak bisa. Iko bapo, Zek? Iko tu, ko, ni. Baliak, baliak, baliak. Ang gilo malain. Oh, baliak, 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 baliak. Tak ado cito, baliak, baliak. Kau je, kau, ah. Ngicu-ngicu je awak. Baliak, baliak. Kau, Kang. Cewek deh. Awak dari tu deh. Awak nak cewek lo. Yakin nak cewek lo. Oh, urang tak. Awak tu foto-foto je dah. Tapi ancak-ancak tu foto, se-Facebook apa. Yang buat foto-foto lo. Eh, kunci. Apa terjadi ni lah? Ah, tentu dia lah. Mudahan, mudahan. Jadi, nah, nanggo, nanggo, nanggo. Nanggo, nanggo. Oh, dia, dia. Kau punya nanggo. Nah, pulang kau lagi. Wah, udah dua tu sekolah. Dah, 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 dah. Baliak deh, baliak deh. Apo baliak tu, monyet kau? Boleh, boleh. Balakang, Bayu. Apo yo, Bang, entah. Apo, apo, apo? Dah sudah lamo ya, maaf, ya. Ha, dah balakang. Awak sedang ingat. Pergi, pergi, kamu apa lagi? Malam romantis lah, Pak Jorong Gaduah. Di mano letak usus Pak Jorong? Salah, salah. Tinggal, tinggal lah Pak Jorong ni, manggadu. Manggadu ka manggadu. Acara lah ya. Baliak. Nah, apa tu boleh? Kada minta lagi, apa duit aja, apa yang boleh baliak. Jalan kaki, baliak jalan kaki. Ni. Pak Jorong awak mano tadi, Niko? Wah, pulang je lah. Lah pulang? Iya. Ah, iyolah, pulang tadi. Oh. Dah, dah, dah. Apo ni? Alun bayia tu dah. Alun bayia dah? Alun bayia. Wah, ado, eh. Murah, eh. Murah, eh, tu. Ke wifi, lah murah. Ah, lomak lo kali. Iyo. Lah. Eh. Oh, dompet ni bawa, bawa anu ni. Dapat dompet baru. Tu bawa ni. Hah? Harus dibayar dah. Ah, apa? Kurang enak. Wah. Komak ko, harapunyo lopi deh, kalau sudah. Nah, ko tinggal, ko besok lagi lah, besok ayo beli. Baik. Percaya ni, muko-muko polos mereka lah. Ha. Hah? Bisa. Iko hargonyo labiah dari itu, dari menu tu. Hargo menu tu. Nah, kalau ya, bisuak lah yo. Nah. Ya. Mau ya, bisuak lah, tapi leh. Lah, kok kacamato kau ni, ya? Kok lapis emas, ya? Nah, Pak. Nah. Nah, makasih ya. Bisuak lagi ya. Dah balik-balik tu. Oke, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai di siko dulu video kami. Mudah-mudahan sanak selalu terhibur jo video kami ko. Amin, amin. Dan kami ndak lo bosan-bosan untuk meminta ke sanak dah selalu subscribe channel kami, like, share, dan bagikan, bagikan sebanyak-banyaknya supaya orang tahu. Iya, iya, iya. Nah, sanak. Bulikan salam. Lai, salam dulu. Salam. Tompel, tompel, tompel. Tompel lo. Tompel, salam. Tompel lo. Ah, Tompel kirim salam samo Novita di Jakarta. Novita Jakarta. Semoga sehat selalu. Oke, makasih banyak. Amin. Kunik ko. Eh, kunik ko, kunik. Sia namo ni? Iya. Iya. Dia kirim salam sama ayah yang di Pekanbaru, semoga sehat selalu. Amin. Rezekinyo lancar lah, ya. Ini. Adek. Adek. Ya, ini, ini, ini salam ni. Ini kirim salam untuk kakak Uni. Hendra di Jakarta, samo kawan-kawan Uni di Jambi. Hai, jangan lupa subscribe ya. Subscribe. Subscribe. Mudah-mudahan selalu sehat. Iya, mudah-mudahan kita sehat. Terus buat saudara Uni, Taufik di Pekanbaru, Yogi di Pekanbaru, Roman Pekanbaru, dan Etek, Ta, Tek Lem, dan kawan-kawan seluruhnya, jangan lupa ya, subscribe Belakang Story. Lanjut untuk Ida, untuk followers kita, makasih ya buat Dedek 6408, makasih. Followers Instagram, ya? Ayo. Makasih banyak. Jangan lupa untuk subscribe channel kami, ya. Salam untuk angkatan 2020 yang sedang berjuang untuk UTBK maupun yang sedang berjuang untuk melamar kerja. Semoga kita sama-sama sukses ya. Amin, amin. Sebut, sebut, sebut buat followers lo lah. Untuk Iksan Suwardi, terima kasih lah. Oh, terima kasih. Sehat selalu. Terima kasih. sia lai, sia lai? Bang lai. Tonjol lai. Tonjol. Ah, tonjol untuk Dianita Haris di Balai Lasa. Semoga sehat selalu, panjang umur, sehat-sehat berwilayah. Jan lupo subscribe channel kami. Dan tolonglah ka Pondok Mini. Siko kami setinggi ni lah. Ah, ambo kirim salam lah, tau. Boleh. Ucapan terima kasih aja dia. Ambo kirim salam lah untuk Pak Mindo. Pak Mindo di Pulau Umur. Terima kasih lah subscribe. Terima kasih banyak untuk induk-induk Simpang Suruh, nan manjaga namo batang. Dan, Niye, jo warga sakuliliang Simpang Suruh, Nurul Iman, Soja. Oke, Tek Seleha ya. Oke, Tek Seleha kirim salam untuk Taufik, adiak Uni ko di Pekanbaru. Salam spesial dari Tek Seleha ya. Bantu-bantu, Pik. Sudah tu, salam spesial lo, cini lebih rem. Untuk Helvi Sanchez di Jambi, Sederhana Jambi, di Belitung. Makasih untuk supportnyo dan salam untuk kawan-kawan yang ado di Sederhana Jambi keseluruhannyo. Terima kasih. Terima kasih. Ke sana. Oh, hari ini mengucapkan boleh. Salam untuk guru-guru. Ayo, salam, salam, salam. Kakak mau salam sama siapa? Silakan. Sama kawan-kawan di Jambi. Terus? Terus sama siapa lagi? Ibu guru. Siapa nama ibu gurunya? Siapa namanya? Ibu Rudi. Ibu Naila, Ibu Nel. Om Rudi kah? Om Rudi. Om Rudi. Om Rudi. Biasa lagi baru. Nah, terus siapa lagi? Ibunya siapa lagi? Nah, ibu-ibu yang sekolah IT. Ya, mudah-mudahan ibu-ibu tadi selalu sehat. Terus juga salam buat Nih. Buat teman-teman kita yang setia ada di sini ini. Oke. Lagi main. Jangan lupa ke Pondok Mini ya. Oh. Namanya apa? Main Ludo. Ayo. Coba cik lagi salam cik ya. Ayo, boleh, boleh, boleh. Jalan. Tessa, Tessa. Oke, senang ya. Salam. Ah, kalau salam. Ah, Tessa, silakan Tessa. Tessa, Tessa. Ya, nah, dulu kayak mau main, kita mau main, boleh. Iya, salam-salam. Salam-salam untuk kawan saya yang di Mualimin, yang di Mawar. Mawar. Untuk keluarga yang di Mawar. Nah. Lah. Jangan lupa subscribe. Jelantah Story. Cik, lain lagi, tambah lagi. Ah, salam ciek untuk spesial, kue spesial untuk Yusnita Fitri. Di Jakarta. Oke, siap. Ambo manyampaikan salam kameramen ya. Untuk kameramen, siapa? Ah, kirim salam untuk Drapian. Tessa. Ya? Dari kameramen. Oh, dari kameramen. Oke, kalau ada saran atau kritik-kritik, silakan komen di komentar. Kalau ada lo misalnya ide-ide cerita, ide-ide cerita menarik, silakan kolom komentar, insya Allah kami akan realisasikan. Oke, sanak, sampai sini dulu. Assalamualaikum. Oke.